Mi ta den e trabou aki trinta i piko pa kuarenta aña. Esun aki ku mi tin e outo riba dje bo ta ultimo binti aña òf mas. Pero mi no ta ku e outo kuné. Mi tin mi trabou di move forklift truck, mas bien heavy equipment òf kalke karga en bulk, kos riba palet. E trabou ku mas amaña tabata un challenge grandi, buta un container riba Seru Gracia pa UTS un binti pico aña pasa. Paso tin hopi auto cu ta ni yega subi e seri, te pa bo buta un container riba e truck bay ariba wunde. Y den reverse, paso bo no por yega riba bira. Dus mi ta kere esey ta un dje trabounan di mas, no straño, pero mas intensief cu atras. Ta tin un plateau net prome cu bo subi Seru Gracia, mas o menos seishen pa ochoshen meter fei dje top. Einan mi mester a bira bek bai ariba, pasobra ku mi a yega riba e container no tin manera pa mi a bira bot'é na manera nan tabata kere. Bon, un di nan ta mi mes forklift, m'a bot'é riba truck net na e momento ei, bayendo manera bo sta mira e truck, e pickup aki subi awor ei, mas o menos na mitar caminda pa bai ariba e kabel a disidí kibra. E forklift a disidí kore ba, pa mi di bon el a ba pasa den tereno di un negoshi, hasi yen maniobra sin bòltu, sin dal den nada para ketu. Mi mester ari awor aki, pero e tabata un kos serio na e momento ei. Ainda mi no fada, mi ta gusta e kos aki. E ta tur dia un tiki otro i mi no tin no di traha tur dia. E trabounan no ta dimas. Dus mi tin hopi tempu liber i mi tin un hòbi ku ta paga. Si bo gusta lokual bo ta hasi, ya bo ta hopi mas felis i hopi ménos hanshamento di bida. No hansha bo bida, no hansha bo bida. Pa hende haña mensahe keda rustig, foral den tráfiko. No, ta gewoon algu ku semper m'a pensa i tin hende ta bisa mi te hasta ku mi ta papia robes, pero esei ta lokual ami ta pensa. No hansha bo bida. Hopi hende ta bisa ta ansha, pero mi no tin kunes. Esaki ta mi frase, no hansha bo bida. Bon, ingles e ta somewhat manera do not stress. Na hulandes, maak je niet te druk. Keda rustig. Tur hende ta biba muchu purá, muchu anshá, i daardoor kiko ta chikí sali dilanti nan den kaminda ta un problema serio. E por laki ta den tráfiko, e por laki ta den trabou, pero kalke opstákulo ta buta hende kambia bira monster tin ora. Dus, take it easy. No ansha bo bida, no stress. Ni maske ki bo problema ta awe solo ta baha mesko, mañana ta lanta meko bek. Tin awa pa laba e effect ei, e hecho ei. Ken no ta rabia pa kiko ta? Na kas nan ta bisa mi, kisas bo ta papia kos ei pa otro hende, pero abo mes no ta bèrdat. Segun nan mi ta ansha mas ku tur hende ku nan konosé.